Halo guys, kembali lagi di MTech Motor Vlog. Ini kita kedatangan King dari Tanah Karo. Infonya tahun 90-an, tapi harganya lumayan miring. Tapi apakah worth it? Nanti kita cek satu persatu. Dengan harga di bawah 8, infonya sih gitu. Yuk kita tengok dari atas. Kita review dulu nih. Ini KW nih, holdernya kanan kiri. Ini KW ini master ke atas, KW ini ke bawah sampai ini kayaknya ori. Nah ini kupingannya KW, batoknya kayak ori nih, cuman dah bulukan tuh. Ini KW. Nah ini kita tengok piringannya, Brembo guys, KW bukan ori. Silnya bocor ini. Oh KW guys. Alloy CRV Japan, piring 17. Kita tengok bloknya. Infonya bisa dicopot guys. IP2 tapi kebalik, KW, blok KW. Ini head nggak tahu nih, axle-nya nih karbu. Nanti kita tengok sebelah kiri, ori lah ya, kuning gini guys, karat engkol KW. Wih, knalpotnya bukan gini ya guys. Jok ada tulisan KTM Racing tapi bukan dari KTM. Sok KW. Mulai depan belakang CRP ya, tapi belakang 18 nih. Nampak nggak? 18 nih, belakang depan 17. Doknya ton tinggi ya, kanan kiri. Wah ini nih istimewa nih, operan giginya. Tuh dilas, kelihatan. Ini kita cek karbunya. Takayama, waduh, blok KW, karbu KW, membran nih belum tahu, nanti kita cek. Kalau KW juga, wah banyak juga budgetnya nih tuh perbaikinya. Kita tengok nih. Wih, sedap ya bocornya, kayak air terjun pengantin. Ini kalau menurut saya gimana nih ya teman-teman, blok karbu membran ini udah hampir 2000, tambah knalpot ini. Wah ini banyak sekali nih yang diperbaiki. 5.000-an nggak cukup. Oh ini satu lagi ada yang istimewa dari sini.
Kita tengok nih nomor rangkanya. Kelihatan. Ini 90-an ciri khas. Di samping dan di dekat angkot stang atau komstir. Kelihatan tuh nomornya. Tiga 277678 ya, 277678 itu pasti pas dengan di sini. Dua tujuh enam tujuh delapan. Ini nih yang istimewa nih nomor rangkanya. Gimana guys, menurut kalian worth it enggak nih untuk dibeli? Wow, sepertinya bakalan keluar banyak nih. Oke, udah dulu ya guys, sekian, terima kasih. Satu lagi nih, lupa kita cek, kita nyalain motornya dulu ya, kita dengar suaranya.